Yeah, yeah, yeah. Cek saudo. Alhamdulillah ketika THR keluar, anak ini senang ingin mana tapi bawah pedang teater Permindo atau Transmart. Balik baju rayo ke cek no, pilih baju nan manan di suko. Yeah, saban talari rayo kadake, makan kue rayo di karek-karek. Baju baru ala disiapkan, malam takbiran baju baru disterikan. Di hari lebaran, anak-anak bayi menambang, pakai baju baru. Satu ala baru sampai ke dompet, pagi nyobai sholat Idul Fitri. Pulang makan lontong, hari raya ke rumah dun sana. Pesan apa do bakung kumpua, siap rayo piti habi. Saku-saku sado ala nyo ala camping. Mulai cari hutang, supaya sampai akhir bulan kalau indah manganggo. Yeah, di hari lebaran, anak-anak baran, makan kue lah kating jua baju nan manan. Disiap hari rayo kecek nyo, pilih baju nan manan di suko. Yeah, sahabat talayo kadake, makan kue rayo di karek-karek. Baju baru alah disiapkan, malam takbiran baju baru disterikan. Di hari lebaran, anak-anak bayi menambang, pakai baju baru. Satu alah baru sampai ke dompet, pagi nyobai sholat Idul Fitri. Pulang makan lontong, hari raya ke rumah dun sana. Pesan apa do bakung pumpua, sanbang do tuntua kamanakan. Makonyo di hari lebaran janting gionjak bananakan. Karena juo bisu awak dah hidup juo baliak. Siap lebaran para lu makan lo baliak, kan iyo gitu nakan.